sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menunaikan solat zuhur berjemaah, dan insya-Allah kita duduk dalam majlis ilmu yang mana kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengkabulkan segala hajat yang baik dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan pengajian ringkas daripada kitab Risalah Jami'ah, yang mana kita telah sampai kepada bab yang pertama dalam kitab ini. Penulis ini mengatakan Al-Aqaid. Al-Aqaid ini maksudnya dia adalah perkara yang membahaskan tentang ilmu tauhid. Al-Aqaid ialah jamak bagi aqidah, dan aqidah adalah kepercayaan. Maka ini adalah ilmu yang membahaskan tentang perkara-perkara yang wajib bagi seorang Muslim untuk dia beriman, untuk dia percaya. Maka beliau mengatakan Arkanul Islam. Ini perkara yang pertama sekali adalah tentang rukun-rukun Islam. Jadi Islam ini, kita ada rukun-rukun Islam, kita ada rukun-rukun iman, dan kita ada rukun-rukun ihsan. Ini berdasarkan dengan hadis Jibril alaihi salam. Hadis ini yang dikenali sebagai hadis Jibril, iaitu Jibril alaihi salam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk manusia, dan dia duduk di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana Imam Bukhari meriwayatkan, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi sallallahu alaihi wasallam. yakni dia mengenakan lututnya kepada lutut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu orang ini menanyakan soal. Sayyidina Umar ini meriwayatkan hadis ini, dia mengatakan la yura minhu asaru safar wala na'rifuhu minna ahad. Kami tak kenal siapa orang ini, dan orang ini juga tidak lihat daripada orang musafir, sebab badannya, bajunya putih, rambutnya hitam, dan kita tidak kenal siapa orang ini. Dia datang kepada Nabi, dia duduk dekat dengan Nabi SAW, dan dia menanyakan soalan. Dia mengatakan ya Muhammad. Jadi sahabat pun terperanjat, yani sebab tidak ada orang memanggil Nabi SAW ya Muhammad, sebab mereka panggil ya Rasulullah, tapi orang ini ya Muhammad. Ini kalau dalam bahasa kita seperti apa? Kita mengatakan kurang adab memanggil Nabi SAW ya Muhammad. Jadi dia mengatakan ya Muhammad akhbirni anil Islam. Wahai Muhammad, beritahukanlah aku tentang Islam. Jadi Nabi SAW mengatakan al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimas salah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Dia mengatakan sadaqta. Sayyidina Umar mengatakan terperanjat kami, sadaqta. Dia menanyakan soalan, lepas tu dia mengatakan betul. Yani orang ini, dia menanyakan Nabi SAW soalan, Nabi menjawabnya, dia betulkan Nabi SAW. Tapi mereka tidak melakukan apa-apa, sebab mereka beradab di hadapan Nabi SAW. Ini mungkin orang luar biasa ini. Lepas itu dia menanyakan wa akhbirni anil iman. Beritahukan kepada aku tentang iman. Nabi mengatakan al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadar khairihi wa syarrihi. Dia mengatakan sadaqta, betul. Kali lagi yang dia mengatakan ini, dia menanyakan Nabi soalan dan dia mengatakan betul. Jadi Nabi mengajarkan kepada kita tentang rukun Islam 5. Rukun iman ada berapa? Rukun iman kita ada 6 perkara. Selepas itu dia menanyakan wa akhbirni anil ihsan. Beritahukan kepada aku apa itu ihsan. Nabi mengatakan al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah. Ihsan adalah kamu sembah kepada Allah seolah-olah kamu lihat Allah Subhanahu wa taala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Tapi kalau kamu tidak mampu melakukan sedemikian, maka yakinlah bahawasanya Allah melihat kamu. Dia mengatakan sadaqta, betul. Jadi daripada sini kita ada rukun Islam, kita ada rukun iman,
dan kita ada rukun ihsan. Jadi ini adalah 3 cabang Islam yang penting. Jadi rukun Islam dia ibarat ilmu fikih, rukun iman ibarat ilmu aqidah, rukun Islam ibarat ilmu tasawuf ataupun ilmu tazkiyah. Jadi di sini penulis dia membicarakan tentang rukun Islam yang pertama. Semua ini didapati daripada hadis Jibril alaihi salam. Jadi yang pertama beliau mengatakan syahadatu an la ilaha illallah, yakni bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkataannya adalah syahadah. Syahadah dia merupakan keyakinan yang paling tinggi. Yakni kita dalam bahasa Melayu kita mengatakan saya bersaksi. Apa maksud saya bersaksi? Kita boleh mengatakan saya mengetahui. Tetapi Nabi SAW apabila ditanya dia mengatakan antashhada, yakni kamu bersaksi. Apa beza kita mengatakan saya bersaksi dengan saya mengetahui? Ada beza ke tidak ada beza? Kalau satu orang ini dia mengatakan saya mengetahui bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah, dengan saya bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah, mana lebih kuat maknanya? Lebih kuat maknanya adalah saya bersaksi, seolah-olah kita lihat. Yang ini kita mengatakan saya bersaksi bahawasanya sekarang adalah waktu siang dan bukan malam. Sebab apa? Sebab ini berdasarkan dengan penyaksian, kita melihatnya dengan keyakinan. Jadi ini yang dimaksudkan dengan syahadah. Jadi syahadah membawa kepada keyakinan. Jadi rukun yang pertama adalah saya bersaksi dan saya meyakini bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Maka iman ini dia memerlukan kepada keyakinan. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada Tuhan melainkan Allah, dia memerlukan kepada keyakinan. Dan ini adalah kewajipan bagi tiap-tiap orang Islam untuk usahakan atas iman sehingga dia sampai kepada keyakinan. Jadi kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi bahawasanya la ilaha illallah. Dalam bahasa Arab la ni kita panggil la nafiya lil jins. La nafiya lil jins ini maksudnya kita menafikan segala-galanya. Kita mengatakan tidak ada sesuatu yang mempunyai sifat ketuhanan dan seperti Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita menafikan segala-galanya selain Allah. Hanya Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang mempunyai sifat-sifat ketuhanan. Selain daripada Allah adalah makhluk. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala adalah ciptaan. Dan keyakinan ini dia berdasarkan dengan syahadah. Dia berdasarkan ini dengan penyaksian yang tinggi. Itu sebab dalam Islam tak sah Islam satu orang mengatakan a'rifu an la ilaha illallah, ataupun dia mengatakan atayaqqanu an la ilaha illallah. Wajib dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Jadi inilah isyarat bahawasanya iman yang ini memerlukan kepada keyakinan. Jadi daripada makna la ilaha illallah keluar yakni ilmu tauhid. Yakni dalam ilmu tauhid bila kita mempelajari tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, kesemuanya balik kepada kalimah la ilaha illallah. Yakni kita mengatakan Allah tidak ada awal baginya, tidak ada akhir baginya, tidak sama dengan makhluknya, tidak berhajat kepada selainnya. Dia adalah satu dan tidak berbilang, dan maha mendengar, maha melihat, maha mengetahui, maha berkehendak, maha berkuasa. Maka tidak ada perkara yang boleh berlaku melainkan ia berlaku dengan ilmu Allah. Yakni Allah mengetahui segala-galanya sebelum segala-galanya, dan dia berkehendak segala-galanya sebelum segala-galanya, dan dia yang menciptakan segala-galanya, dan segala-galanya memerlukan kepada Allah, dan Allah tidak memerlukan kepada segala-galanya. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah, dan Allah Maha melihat dan Maha mendengar. Jadi ini adalah daripada perkara yang
bahagian yang pertama daripada kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Bahagian daripada kedua daripada kalimah ini yang dikenali sebagai kalimah tayyibah, seperti mana Allah mengatakan wa masalu kalimatin tayyibatin kasyajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama'. Allah menifatkan kalimah ini sebagai satu pokok. Ini dalam Al-Quran ini misal yang sangat cantik ya. Allah Subhanahu wa taala mengatakan misal kalimah tayyibah, dia adalah seperti pokok yang mana dia punya roots, dia punya apa, kita mengatakan dia punya akarnya sabitun, akarnya kuat, wa far'uha fis sama', dan cabangnya ke langit, dan dia memberikan yakni buah-buahan yang banyak. Ini adalah misal bagi kalimah tayyibah. Jadi dia terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama seperti mana kita mengatakan, bahagian yang kedua adalah saya bersaksi bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah. yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam dia adalah rasul. Maksudnya dia dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan risalah wahyu daripada Allah. Jadi kita ada beza di antara rasul dengan nabi. Nabi adalah seorang lelaki yang diberikan wahyu, akan tetapi tidak diperintahkan tabligh. Manakala rasul diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan risalah. Jadi dalam Al-Quran kita ada 25 rasul, dan kita ada lebih daripada 120 ribu nabi dan rasul yang dihantarkan oleh Allah kepada manusia, daripada Nabi Adam AS, Allah kepada manusia daripada Adam AS hingga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang terakhir, dan dia adalah rasul. Maksudnya dia diperintahkan oleh Allah yakni untuk tabligh. Jadi wajib kita beriman bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia adalah Rasulullah yang dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan wahyu, dengan mukjizat. Dan wajib yakni kita beriman juga yakni kepada apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada situ yakni kita ada kewajipan-kewajipan beriman tentang mendirikan salat, melakukan zakat, puasa pada bulan Ramadan, melakukan haji bagi mereka-mereka yang mampu melakukannya. Jadi insya-Allah pada pengajian kita yang akan datang, kita akan membicarakan tentang rukun yang kedua, iaitu mendirikan salat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di antara mereka-mereka yang mendirikan salat, dan juga di antara mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, menyelamatkan kita daripada segala musibah dan segala azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah mematikan kita dalam husnul khatimah dan memberikan kita sebaik-baik kebangkitan, dan dikumpulkan bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.